Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhi'u lana asyala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul majelis bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaya beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembicaraan kita tentang 10 perkara dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bahwasanya beliau berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada suatu hari Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata pada suatu hari kepada iblis laknatullah, berapa teman-temanmu dari ummati? Dijawab oleh iblis, ada 10 golongan. Lalu ditanyakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berapa musuh-musuhmu dari umatku? Maka dijawab oleh iblis, ishruna nafarat, yaitu ada 20 golongan. Kawannya ada 10, musuhnya ada 20. Yang pertama, ujar iblis, adalah engkau wahai Muhammad, maka sesungguhnya aku murka terhadapmu. Yang kedua adalah orang alim yang mengamalkan dengan ilmu. Yang ketiga, orang yang membaca ataupun yang hafal Al-Quran, dan apabila dia mengamalkan dengan apa yang ada di dalam Al-Quran tersebut. Kemudian yaitu orang yang adzan semata-mata karena Allah di dalam sembahyang 5 waktu. Nah, selanjutnya ini yang menjadi pembicaraan kita, yaitu adalah wa muhibbul fuqara'i wal masakini wal yatama. Yang keberapa ini? Yang pertama Rasulullah, yang kedua adalah orang alim yang mengamalkan ilmunya, yang ketiga para penghafal Quran apabila mengamalkan dengan apa yang ada di dalamnya, yang keempat adalah orang yang azan di dalam sembahyang 5 waktu karena Allah. Nah, yang kelima adalah orang-orang yang cinta terhadap orang-orang fakir, miskin, dan anak-anak yatim. Jadi orang yang cinta kepada orang fakir, orang yang cinta kepada anak-anak orang miskin dan anak yatim, ini merupakan musuhnya daripada iblis laknatullah. Jadi orang fakir ini adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dengan orang miskin dan anak-anak yatim. Siapa yang memuliakan maka akan dimuliakan oleh Allah, tapi siapa yang menghinakan maka dia akan dihinakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi orang yang mencintai kepada fakir miskin, nah itu menjadi musuhnya iblis. Jadi orang fakir tadi memiliki keutamaan dan kemuliaan. Ujar ulama, dalam sebuah doa Rasul pernah
memanjatkan doanya dengan doa Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ujar Rasulullah, ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin dan matikan aku dalam keadaan miskin, dan golongkan aku dengan golongan orang-orang miskin. Ini doa ini rasa-rasanya tuh ya ada tak pakai lawan kita. Ya Allah, doa ini rasanya rasa ada tak pakai lawan kita. Mbah, Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa syurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupakan ulun miskin, matiakan ulun miskin, golongakan ulun dalam golongan miskin. Rasa-rasanya tuh ada tak pakai doa ini. Kita tuh rajin mencari amalan sakira sugih. Nah, itu yang dicari. Ya kan? Ini doa Rasulullah juga. Rasulullah tuh meminta hidup dalam keadaan miskin. Artinya bahwa miskin itu sesuatu yang mulia di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedikit tentang perbedaan fakir dan miskin. Ya kan? Karena kita rancak menyambat fakir miskin, tapi kadang kita kada tahu makna nang sebujurannya. Kita menyamakan antara fakir miskin itu sama aja, memang pada dasarnya sama aja. Tapi kalau kita lihat dari segi makna sebenarnya antara fakir lawan miskin itu kada sama. Kalau fakir itu di bawah miskin, fakir itu di bawah miskin. Kalau fakir, orang yang mendapatkan usahanya tersebut tidak mencapai dari apa yang menjadi kebutuhannya. Usahanya ninto tuh kada mencapai separuh dari kebutuhannya. Ada separuh butuh, ada separuh kebutuhannya, ya kan? Jadi orang yang berusaha tapi kada mencapai separuh daripada daripada kebutuhannya, keperluannya. Misalnya orang nih sehari habis 50.000. Nah, lalu inya berusaha begawi dapatnya sehari itu kada sampai 50, tapi sampai kurang daripada selawi. Itu fakir ngarannya. Jadi kurang daripada separuh keperluannya, kada sampai selawi itu. Padahal sehari-sehari itu menghabiskan duit 50.000, tapi berusaha hasilnya kada sampai selawi. Nah, itu ngarannya fakir. Kalau miskin, nah berusaha juga sama, tapi pendapatannya di atas pada selawi, tapi kurang pada 50. Bisa 30, bisa 35, bisa 40, dan yang jelas di situ kurang daripada kebutuhannya. Tapi tadi lebih daripada separuhnya. Nah, itu artinya miskin. Nah, jadi fakir itu lebih di bawah daripada miskin. Nah, jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu memilih jalan kemiskinan, jalan kesederhanaan, kada memilih jalan kekayaan. Kalau Rasul hendak memilih jalan kekayaan, tinggal sidin inggihakan aja lagi Rasulullah tuh sugiha. Kenapa? Karena Gunung Uhud itu bertawar lawan Rasulullah hendak jadi emas. Kayak apa sugihnya?
mun gunung Uhud tuh jadi emas, ya kan? Bah mun beisi gunung batu bara kan sugih weh ini, apalagi mun beisi gunung emas pulang, ya udah. Jadi tinggal unggut hiih aja tuh sugih kan Rasulullah minta. Tapi beliau memilih jalan daripada jalan kesederhanaan tadi tuh. Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Ya Allah, hidupakan ulun dalam keadaan miskin, dalam keadaan sederhana aja teh. Sesuai aja dengan kehidupan Rasulullah. Datang lawan Sayyidah Aisyah, batakon apa ada hari ini nang kalau kita makan. Ujar Sayyidah Aisyah, kada ada nang kita makan pun kayak itu puasaan naik kita. Nah Rasulullah. Tapi itu pun tuh walaupun hidup sederhana, kawa aja menciptakan rumah tuh nang kayak surga. Artinya apa tuh? Bukan kekayaan nang membuat rumah tangga tuh bahagia, tapi yang membuat kebahagiaan itu adalah lapangnya hati. Rasulullah tuh rumah menempel lawan masjid. Ya betul? Mbah pulang sehari-hari kadang ada nang dimakan, ada nang kada dimakan. Bila kada nang dimakan puasa, ini Rajab ada juga puasa sudah. Rajab parak lomos dah jurang tuh, parak lomos sudah. Nah bawa puasa tuh. Ya. Bah pulang tah nang beisi qadaan dah. Nang beisi qadaan dah. Nah, mumpung bulan Rajab bawa mangqadha. Jangan sampai karena kaina-kaina habis samne. Ada kerasaan lagi puasaan bulan kita. Nang beisi qadaan tuh bayar. Ya kan? Nah, mumpung di bulan Rajab tah ganding lawan puasa Rajab. Ya antara ulama kadang mengatakan tuh bilanya lewat pada nisfu Sya'ban itu kada boleh lagi puasa sunat. Nang bagi orang nang kada terbiasa. Tapi kalau mengqadha nah masih diwajibkan. Tapi jangan sampai masuk di setengah daripada nisfu Sya'ban itu tuh. Itu sudah persiapan untuk puasa aja lagi. Nah jadi nang beisi qadaan tah nama beisi qadaan khususnya bibinian nih pangrajin nih. Nang beisi nang seminggu beisi qadaan lah atau nang lebih pada seminggu. Nah ini jangan sampai abai lagi tuh. Sampai kaina pak masuk Ramadan tak bisa kaina tuh bayar fidyah pulang. Jadi Rasulullah tadi hidup sederhana aja tapi bisa menciptakan keluarga itu. Beliau mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Artinya di situ bahwa rumah bahagia itu bukan dilandasi dan didasari dengan kekayaan, tapi dengan kelapangan hati. Ya kan? Nah, jadi miskin dan fakir ini adalah mulia di sisi Allah. Jadi mungkin kita dijadikan orang fakir, ya kan? Kada usah menggerunung. Ya hidup nang kayak ini becari ngalih utang banyak segala macam. Nah kada usah menggerunung, sabar aja itu tarima apa adanya karena itu jalan yang sudah dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tinggal kita menjalaninya aja. Jangan kada sabar. Kenapa kada sabarnya? Karena ngalih berusaha segala macam lalu jadi maling, lalu jadi perampok. Nah ini yang kada sabar jadinya. Terima nasibnya ninto. Miskin gak miskin itu pun mulia di sisi Allah. Hanya kadang miskin ini dihinakan di mata manusia aja, tapi di sisi Allah sangat mulia. Ujar ulama Rasulullah tuh sampai hendak minta golongan kepada golongan orang miskin.
digolongkan dalam golongan miskin. Artinya apa tuh? Ini kemuliaan bagi orang miskin. Seandainya Rasulullah itu tuh meminta, golongkanlah orang miskin dalam golonganku, itu sudah mulia. Orang miskin tuh masuk akan ke dalam golongan aku, ya Rasulullah, itu sudah mulia. Apalagi mun Rasulullahnya nang hendak minta golongan lawan golongan orang miskin, itu tambah mulia lagi. Nah, makanya kemuliaan seperti ini bagi orang yang menghormati, bagi orang yang mencintai fakir miskin dan anak yatim tersebut, maka itu menjadi musuh daripada iblis laknatullah. Jadi musuhnya muar iblis melihat orang cinta lawan orang fakir miskin itu. Yang berikutnya wadhu qalbin rahimin. Nah, orang yang memiliki hati yang kasih sayang, hati nang penyayang, maka itu adalah orang yang menjadi musuhnya iblis. Orang ini merasa akan apa nang dirasakan oleh orang lain. Ini jarang nih. Mun orang ada berisi sifat dengki, kada mungkin nang kayak ini sifatnya. Orang nang berisi sifat penyayang nang kayak ini itu bisa dinyatakan bersih daripada sifat dengki. Tuh, orang nang berisi sifat pengasih, berisi sifat penyayang, itu bisa dinyatakan orang ini hilang daripada sifat dengki. Karena apa? Karena bila ada sifat dengki, kada mungkin orang itu bersifat kasih sayang. Bila ada tuh di dalam hatinya dengki lawan orang itu karena musibah, baampik, nya kada kasih sayang, nya kada merasa akan musibahnya itu. Nah, jadi orang yang punya hati yang lemah lembut, punya hati penyayang ini juga menjadi bagian daripada musuhnya iblis. Penyayang orangnya artinya tuh apa? Merasakan apa yang dirasakan orang lain, punya kepekaan sosial. Memang harusnya kita sebagai orang muslim seperti demikian, karena kita sesama muslim itu adalah bersaudara, saling kasih mengasihi, saling sayang menyayangi, saling hormat menghormati. Nah, jadi harus kita timbulkan sifat kasih sayang lawan orang lain, merasa maras lawan orang lain bila orang lain itu tertimpa musibah, tertimpa ujian dan cobaan. Nah, inya rasa-rasa merasa akan juga apa yang dirasakan oleh orang lain tersebut. Itu diantara sifat kasih sayang, yaitu dzu qalbin rahimin. Kemudian selanjutnya wal mutawadhi'u lil haqqi, orang yang tawadhu bagi kebenaran. Orang yang tawadhu bagi kebenaran itu menjadi musuhnya iblis. Kenapa? Karena iblis itu adalah orang yang sombong dan tidak mau tunduk dengan kebenaran. Nah, bila ada manusia ini yang tunduk dengan kebenaran, dia mau merendahkan diri bagi kebenaran tersebut, maka orang ini menjadi musuhnya iblis. Jadi wal mutawadhi'u lil haqqi, orang yang merendahkan diri bagi kebenaran. Selanjutnya pulang kita misalkan wa syabun nasya'a fi ta'atillahi ta'ala, seorang pemuda yang tumbuh di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seseorang pemuda yang tumbuh besarnya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun kita ini kada muda lagi. Paling kada tuh baisi anak, baisi cucu, nah didiklah dan
besarkanlah di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Besi anak tuh, besi cucu masuk akan ke pondok, maka ia akan tumbuh dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala secara kada langsung tuh. Inya dalam pergaulan pondok tadi di di dalamnya situ inya belajar agama dan lain sebagainya. Nah, berarti itu sama inya tumbuh dalam ketaatan kepada Allah. Sakulahkan inya ke pondok pesantren, apalagi di pondok akan di dalam pesantren itu. Nah, makanya tumbuhnya dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan anak tuh disakulahkan ke umum seberataan. Anak berisi belima umum seberataan. Sakira apa? Sakira aja sidin sukses karena di hari tuanya, nyaman inya karena di hari tuanya, kada mengganang di hari akhiratnya. Amunnya sekolah umum misalnya tuh setiap hari, maka di dalam setiap sehari itunya bergaul antara lelakian bibinian bebas di situ pulang tah, ya kan? Ngubuhan nang umum tuh kan sekolahnya bergabung lakian bibinian. Nah di situnya bergaul, di situnya kawanan. Ayo, seorang nama ongkusinya pulang, mau berpikir tuh pulang tah. Setiap hari misalnya ia melakukan dosa, misalnya tah, seorang nama ongkusinya. Ayo maulah kita umpat berdosa juga. Nah, nang selamat tuh masuk akan ke pondok pesantren, pendidikan agama. Insya Allah inya teh menjadi tumbuh besar di dalam ketaatan kepada Allah. Kita sadarkan tuh bahwa bukan hanya kita untuk menyukseskan mereka di dunia ini aja, tapi hendaknya kita juga menyukseskan mereka itu di negeri akhirat. Iya aja ulun tuh wayah ini tuh orang tah maongkosi anak dari segi umum ummah habis-habisan, wani berjual tanah, wani berjual pahumaan, pacang napa tuh pacang maongkosi. Apalagi pulang tuh sampai pacang menyuguk nama gininya, nang ini, ya kan? Di mana inya tumbuh dalam ketaatan kepada Allah Taala. Nah jadi masuk akan ke pondok aja. Itu nyata sudahnya di pondok nih tuh sembahyang berjamaah tajamin, ya kan? Belajarnya tajamin di situnya. Bakal kawanannya terbatas pulang tuh. Aman tam kita di dalam pondok nih tuh. Nah tinggal mencariakan duitnya tuh pulang berpahala. Kenapa? Karena yang dituntutnya tuh ilmu agama. Amun yang kita cariakan itu untuk umum belum tentu dapat pahala lagi, malah bisa sebaliknya bisa mendapat dosa. Mun inya bisa mengaji, bisa baca Quran, kembalinya ke saurang juga kayaknya, ya lah. Kembalinya ke saurang juga. Siapa nang pacang membacakan Quran seorang meninggal, siapa membacakan tahlil seorang meninggal, siapa membacakan segala macamnya tuh, ya kan? Mun kada inya berilmu agama. Nah berarti mun kita masuk akan ke pondok tuh jangankan di akhirat dahulu, jangankan di alam kubur dahulu, di dunia aja tuh kita kawa sudah mengambil manfaatnya dari ilmu yang dituntutnya tersebut. Ilmu umum, ya kan? Ilmu umum tuh, inya kada bisa mengaji, biar tinggi jabatannya tuh jadi PNS misalnya, apa manfaatnya kita? Inya kada bisa mengaji, kada bisa baca tahlil, kada bisa mengirimi doa, napa ada manfaatnya? Walaupun inya misalnya sugih tuh di dunia ini, sukses di dunia ini misalnya tuh jabat jabatan. Nah umum itu kan bila inya jadi PNS, ya jalan tah bila inya jadi PNS tah. Nah, gaji PNS-nya tuh bila meninggal tah, siapa nama ambilnya? Bininya kah, orang tuanya kah? Ini kan kita menyekolahkan nih anak ke umum misalnya tah. Lalu sampai jadi PNS-nya. Imbahnya tuh jadi PNS bebini ba anak, nah meninggal inya. Gaji PNS tuh kah kita nang mau ongkosi nang ini kah kabininya kah?
Kabininya kalau tah kita nama ongkos dapat napa? Kada dapat napa-napa. Mun kita mau berhitung di situ tah dari segi dunianya aja tuh kita kada mendapatkan manfaat. Amun kita masuk akan ke pondok, ya kan? Nah kita sekaratal maut inya misalnya tuh membacakan yasin inya karena menalakin akan kita inya nang membacakan tahlil kita inya nang membacakan doa arwah lawan kita. Ayo berapa banyak manfaatnya kembali lawan seorang. Nah jadi harus kita berpikir tuh ini nah jadikan anak ini nah tumbuh besarnya dalam pergaulan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi wayah ini itu pulang. Pergaulan mun kada dibatasi, mun kada diawasi, ngalih kita wayah ini. Dahulu hendak bakawan ninta turun ke tanah dahulu. Wayah ini hendak bakawan kada usah turun ke tanah lagi. Nah tinggal buka handphone aja. Ayo siapa hendak di kiau, siapa hendak di pandiri, tinggal dipicik aja lagi. HP ini kita kada kau membandung-bandung lagi, ya kan? Rata-rata tuh kekanakan bisi HP ini, bukan hanya sekadar bisi HP, tapi sudah connect ke internet pulang tah. Mau sudah connect ke internet itu sudah pergaulan sebebas-bebasnya sudah di sana. Ayo kayak apa kita hendak menjagai lagi, walaupun fisiknya ada di dalam kamar, walaupun fisiknya ada di dalam rumah, tapi pikirannya sudah menjelajah kemana-mana. Jadi satu-satunya jalan tuh untuk menghandle, untuk memfilter anak-anak kita dari pergaulan-pergaulan itu, ya masuk akan ke pondok aja lah kita. Pondok tuh pulang asrama akan nih, pondok akan nang mana di situ di pondok tuh dilarang maingkut HP. Amun masih maingkut HP aja, bah, sakulah tuh kada karuan juga. Kawak membandingakan tuh, nang guru-guru nama ajar tuh, kawak membandingakan antara murid dahulu lawan murid wayah ini tuh nang ulang balik. Di kelas tuh ngantuk aja. Disuruh menghafal kada hafal. Dibacakan kitab guring mengantuk. Kenapa? Karena malamnya menjaga kada sing guringan, nah HP aja dijapainya. Hafalan kada dihafalinya. Ya kan? Guru mengajarkan guring aja nya. Kenapa? Iya malamnya menjaga nih. Jadi sekolah tuh napanya guringnya jadi kelas. Lah bulik kena pulang nah HP ya pulang kena amun kada bujur-bujur di pondok akan toh di asrama akan nang pondokannya tuh melarang maingkut HP. Nah itu nang lebih terjamin toh daripada nang di luar. Nah, jadi di antara musuh iblis itu adalah syabun nasya'a fi taatillah, seorang pemuda yang tumbuh di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya yaitu adalah wa akilul halali, orang-orang yang memakan harta halal. Ini merupakan musuh daripada musuhnya iblis. Bacari usaha nang halal, nah itu adalah musuhnya iblis. Jangan sampai kita memakan sesuatu nang haram. Karena memakan nang haram ini untuk mengikisnya tuh ngalih, untuk membarasihinya itu ngalih, apalagi mun sudah jadi darah daging ngalih. Nah makanya nang kita makan ini harus berhati-hati, jangan sembarang makan. Pastiakan dahulu kita makan nih halal. Mun kada halal tamakan mengaluarakannya tuh ngalih. Amun nang haram ditukarakan ke baju bisa rusak. Ditukarakan ke pakaian bisa hancur. Tapi mun sudah masuk ke dalam parut, nah hati-hati. Kayak apa anak mengikisnya lagi, apalagi mun sudah jadi darah daging karita.
Maka dikatakan oleh baginda Nabi, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Barang siapa yang tumbuh daripada harta yang haram, dari daging yang haram, maka neraka lebih utama bagi dirinya. Nah, makanya kita cari itu harus hati-hati. Jangan sampai tabuat nang haram. Baik untuk diri kita, apalagi untuk anak buah kita, anak bini kita. Cari nang halal, nang bujur-bujur tuh nang nyata halalnya, hanyar kita makan. Nah, nang halal ini bisa halal secara dzatiyahnya atau bisa halal secara apa narannya tuh, secara muamalahnya. Dzatiyahnya nang kita makan tuh halal, atau nang kita makan itu muamalahnya secara halal juga. Itu nang perlu kita perhatikan. Muamalahnya halal, batu tukar, berjual-jual, ba'akad. Bila kada ba'akad, nah maka kada sah. Bila kada sah, berarti kita makan nang haram, walaupun dzatiyahnya halal. Walaupun tarung itu halal, walaupun tempe itu halal, walaupun sayur itu halal, walaupun baras itu halal, tapi mun batukar bajualnya kada ba'akad, nah menurut pendapat Imam Syafi'i kada sah. Maka bila kada sah berarti kada halal jadinya. Nah, jadi harus dipastikan antara dzatiyahnya dan muamalahnya harus halal. Dzatiyahnya baras itu kan zat narannya tah, zat itu zatnya halal baras itu, tapi bisa jadi makanan haram. Kenapa? Karena muamalahnya kada sesuai dengan syariat. Nang iyanya itu batu tukar bajual-jual itu ba'akad dahulu dipastikan tah. Nah, jadi bilanya akadnya bujur, maka sudah dianggap muamalahnya bujur. Bilanya bujur berarti halal. Bila kada bujur, nah bisa jatuh ke dalam nang haram. Jadi orang-orang yang memakan nang halal itu adalah menjadi musuhnya iblis. Nah, maka kita harus berhati-hati, nang kita makan itu harus wajib nang halal. Kemudian wasyabani mutahabbani fillah. Dua orang yang saling bercinta karena Allah Subhanahu wa taala. Dua orang nang saling bercinta. Artinya bercinta di sini saling bersaudara karena Allah, bukan karena napa-napa. Dua orang nih badang sanak kada, bakula kada, bakaluarga kada, tapi persis nang kayak badang sanak. Itu narannya mutahabani. Tapi pulang bakula badang sanak nang kayak badang sanak tadi, motivasinya bukan karena nang lain, karena semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Mutahabbani fillah ini juga termasuk tuh salah satu orang yang mendapatkan kenaungan di hari kiamat, yang termasuk dalam 7 golongan. Di antaranya nih, syabun nasya'a fi ta'atillah, seseorang pemuda yang tumbuh taat kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah seorang yang mendapatkan kenaungan di hari kiamat. Nah, di antaranya lagi adalah wasyabani mutahabbani fillah, yaitu orang yang saling berkasih sayang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu juga mendapat kaitan di negeri akhirat kenaungan. Nah, jadi kayak badang sanak tadi tuh, misalnya batetangga bakula kada, napa kada, tapi nah kayak badang sanak karena semata-mata karena Allah tuh, bukan karena si anu tuh sugih lalu dikawani lalu dikasihi, bukan itu motivasinya, tapi motivasinya karena semata-mata Allah Subhanahu wa taala.
Selanjutnya wal harisu ala sholati fil jamaah. Nah, karena kalau kita habiskan jokain pulang kita bahasa sambung itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kita halal, minta maaf, kita redha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin shalihah wa ala ma bi salafus shalih ila hadratin nabi al-fatihah.